Аудиозапись с возмущением в адрес главы региона быстро распространилась в сети. Рамзан Кадыров решил лично встретиться с Айшат Инаевой и выяснить, с чем связано недовольство женщины и на каком основании она оклеветала его. Бакъ, бакъ ду, чӀогӀа хазахетира суна и запись хьакхаьчча. Делахь дон, иштта къамел деш цхьа стаг ву. Значит, цхьамма хьийзош ву и дон. ТӀаккха сан цӀарах хьийзо и дон. ТӀаккха со дон нехан хьакъ дохуш ву. ТӀаккха политика лелош ву. Показуха лелош ву. Мичахь лелош ву показуха, со мичахь галваьлла те со, мичахь дон вахкавелла те со, мичахь дастам ваьлла те со аьлла, ахь суна и дуьйцур ду. Делахь бакъ ду, хьо бусалба елахь, хьо нохчо елахь. Ахь честь, достоинство, совесть, иман, ислам хьоьца далахь, ма-дарра вай махкахошна, суна, ас мичахь хьайна показуха лелийна аьлла хета хьуна. Мичахь ас вай халкъе ахча лачкъийна аьлла хета хьуна. Муьлхачу меттехь ас нахегара зарплата сацаде, и зарплатах аьтто бе дон, ле сайна а, ле цхьана а меттехь аьлла хьайна. Бух болуш хьадала хӀума долуш хилча, Делла дахьа, бакъалла а бакъдолуш боху хьоьца халкъахь болчарна ас хьуна жоп далар тера, халкъана жоп далар, ас хьан санна ойла йолуш болуш хир ма бай дон. Де суна дон, цаьрга жоп дала. Дала бахьана хӀоттийна аьлла хета суна аса хьоьх. Хьоьх бахьана хӀоттийна, соьга жоп далийтархьама халкъе дон, соьх долуш вон дог-ойла елахь, ле со галваьлла валахь, со нисвалийтархьама. Дала дон, цо бахьана хӀоттийна хьоьх дон. Ахь дуьххьара дӀайолуш боху. Ахь даккхийчу те хӀара, ле, шегара дийца ма те, ле, хьо юкъахь волуш ву те аьлла, дӀайолалла юха. Хьо ма ву дон, стройка еш ву хьо, дика Ӏаш ву хьо, нахана чу ца дахка мича бац ахь. ТӀаккха нохчийн артисташна ахча ло ахь, машинаш ло ахь, спортсменашна машинаш ло ахь. И артист ца хилча, спортсменаш ца хилча, футболисташ ца хилча, вуьшта ца хилча, дуьнен чохь вай дожар ма дац дон. Дуьнен чохь вай тиллина терроризм, экстремизм, ваххабизм, вай цӀе дӀаелий дон, уьш ца хилча. Вай долчу спортсменаш ца баьхча, артисташ ца баьхча, актёраш ца баьхча, вай дӀа а ца дахча, дуьнен чохь вай дожар дуй вай? Арахьа, нохчо арахьа показуха лелайо ахь, тхан должность погасить е боху ахь. Десятки миллиардов ахча погасить дина задолженность Нохчийчохь дан хир сан. ТӀаккха льготаш бу вай, хӀора шарахь газ, свет дон, малоимущийчарна, инвалидашна дон, вовшаш, ветеран вовшашна дон, вай кӀентий белла болуш болчу доьзалшна дон, и дӀалуш миллиард сов ахча дӀалуш дон. ХӀинца суна ахь иштта хӀара ду олуш, ас хьуна жоп лур дон. Хьуна жоп далар тера, ас вай халкъана а дон, ас хьуна жоп лур ду ас дон. ХӀинца по порядку дина запись дийцахьа суна. Аса хьоьга дийца хӀума дац хӀинца. ХӀунда? Суна ца дийца, ахь дийца хӀума доцуш дийцина ахь. И нийса дац, ахь дийца дон. Ахь бух боцуш. Со хьоьца дов деш вац, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Делаца кхоъ чӀагӀйо ас хьоьца. Со хьоьца дов дац, гамо яц, ахь жоп делчхьана суна. Аша и зарплата чомахь чу дахьа ма ца вуьту, шу бай яа еш дац, шу бай мала еш дац, шу бай даха деш дац. Ахча сецадо аьлла дац цунна, Рамзан, налогаш йон ас юьйцу. Аса со шиъ. Налогаш Ӏедало сецош. Со баден, хьан ласаш дон? Федеральный закон дуьхьал вала боху яц? Ца боху. Ахь со хӀун де боху тӀаккха? Цхьа хӀума ца боху. Ну, да, ас хьоьга цхьа меттиг йийцахь, хьо хьан ахча де хьо? Хьо ахча де хьо цхьаммо? Те вон ца де. Хьан де хьо ахча? ХӀа? Ца де хьо. Хьо бусалба стаг ю хьо? Дера ю, Дала мукъ лахь. Хьо ла илаха иллаллах Мухьаммадан расулуллах, хьо бусалба елахь, харц ма не, хьан де хьо ахча? Ца де хьо. ХӀа? Цхьаммо ца де хьо. ТӀаккха хӀунда дуьйцу хьо, хӀун ду хьан суьйцу, хӀун гамо яхьа? Говорить о том, что руководство не уделяет внимания простым жителям, абсолютно нелепо. Только в одном Надтеречном районе, в котором проживает Айшат Инаева, за последний год построено шесть детских садов, две мечети, спорткомплекс и отремонтирован дом культуры, проложены дороги, налажено водо- и газоснабжение. И всё это за счёт средств регионального фонда имени первого президента. Маца стеган квартира хилла шу районехь? 150 стеган. Мел дукха болх бина вай дон? Ас дон бюджетера ахча долчу, нахера ахча долчу, мел дукха болх бина вай? Хьан район? Ялх садик йина вай, бюджетный долчу, иза тӀаьхьара, хьалха тайна шуьца дон. Дом культураш тайна вай, шиъ школа йина вай. Больницаш тайна вай, некъаш дина вай. Спортзал, маьждиг дон. А хӀун ас мисна хӀун ца до ас? ХӀинца а дон, шу цигахь болчарна полностью дон, оползновая зонахь болчарна массарна а дон, гӀо дан тӀаьхьаваьлла лелаш ву. Ас кхин хӀун дан деза дон? ХӀа? Айса и муха аьлла ца хаьа. Не, ца боху, хьан Дела дахьа боху ас, баккъалла а бакъдолуш ма боху ас. Яьржина аьлча, чӀогӀа, Дела хьайн, оццул ойла йолуш нах бу-кх аьлла, чӀогӀа новкъа деана суна и. Юха хазахетта суна. Дала мукъ лахь, и суна карора, дӀа а дина везан Дела воккхун Дела, и суна карийна ахьа. Карийна, и зудчуьнга хьоьга хаттарш а деш, ахь дуьйцуш долу хӀуманна хьоьга жоп луш, ахь соьга хаттарш де, аса вай халкъана жоп лур ду. Аса артистан машен хӀунда ло дуьйцур ду хьуна, спортсменан машен хӀунда ло дуьйцур ду хьуна, арахьа хӀунда ло дуьйцур ду хьуна, чохь хӀунда ло дуьйцур ду хьуна. Ахь боху, аса показуха ю. Аса селхана шина больницехь, аса хӀора 10 бӀе вахана больницехь Делан пӀераскан буьйсу, вай беллачу дайша, нанаш, вай вежаршна, вай накъосташна сагӀина ду хьуна, 500 ду хьуна, чемпа стагана ахча делла, аса сийсара ду хьуна. Хьан ахча делла аса? Вай, со барташ, аша тахана и ахча хьагулдича, дуьйцург дӀаделча вай ду хьуна, вайн 10 миллиард, 15 миллиард, 17 миллиард вайн гечдеш дара. Иза нахе шаьш дӀадала дезаш, ахча дӀадала дайша. Шаьш дӀадала дезаш нах цхьа, ахча, аса придумать йина яц, Дубай ехаш меттиг юй? Хезна ян юьйцу Дубай? Дубайхь бутт тӀебале хьалха вперёд ду хьуна, хӀара бутт чекхбале, важа бутт тӀебале ду хьуна, коммунальный услуга дӀало. Ца лахь сразу дӀа а олу. Хьоьга цхьаммо ахча дехна а дац. Валлахи, биллахи, таллахи, ас цӀа показухана, Делан дуьхьа долчу динехь долу цкъа а ду хьуна дуьненан аьтту ма хилла сан дац. Муьлхха динарг боху ас кхидӀа. Ле цӀеллиг цкъа зарплата сацийнарг ас даимана хьо, орш суьйса бу, таг боржа а вац, и хӀумма а яц. Зарплата сацийнарг ду хьуна, вообще ма тӀехь бу ас вина. Даима телевизор дуьйцуш ду. Мама, хьан Деле пайхамар ду. Хьайн зудчуьнга, цо ша дийцина соьга хеттина ду хьуна, и хӀума шен жоп дала лаьара суна. Хьайн зудчуьнга соьга хетта а хӀоьттуьйтуш, халкъана жоп дала лаьара суна лаьцна. Ахьа ма нохчочохь, ахьа тахана дарбан долуш элира, ахьа дай ду хьуна. Со бусалба вац, хьуна сан ас показуха цхьа хӀума дина. Ас мел дина долуш ду, ас Делан дуьхьа дина. Делахь, телевизор чохь гайта ду, делахь, хӀокхара хӀара деш ма ду, хӀара шуна хӀорш халкъаца бала болуш ма бу аьлла ду хьуна. Ас мел деш долу, ас телевизор чу гойтуш делахьара, цхьа дерг ду хьуна гойту, ахьа ду хьуна, цхьа дам доькъуш хилча гой, важа гой, уьстагӀ боькъуш хилча гой, делахь, халкъ, цуьнан барт болуш халкъ, важа цхьаьна ду аьлла. Поступок женщины осуждает всё население района. На встрече с руководителем администрации, главы и правительства Исламом Кадыровым собрались коллеги, родственники, старейшины и просто неравнодушные жители муниципалитета. Ва Рамзан Ахматович, хьуна хууш дан а дац те, везан Дела, хӀара кхузахь лелош долу хӀума, и хьо декъахь волуш лелош ду те хӀара? Вай хӀара хӀун ду дан мукъна? Вай хӀинца газан, светан ахчанаш охьадехкина, полностью погасить дина задолженность. Вай хӀинца кхин и 3000 ма доьху тхоьга. И хӀун ду дан мукъна, предоплата бохуш, 3000 доьху, и 3000 охьа ца дахкахь, балхара дӀадоху боху. Вай тхо балхара дӀадаьхча, хӀун тӀекхета хьан, Рамзан? Хьуна тӀаккха лур ду и ахча? Хьуна цхьаммо лур ма дац и, аша хедам йийр ю нехан свет, газ дан. Да, аша хӀун де боху? Аша и зарплата чомахь чу дахьа ма ца вуьту, шу бай яа еш дац, шу бай мала еш дац, шу бай даха деш дац. Ой, тхо ма хьийзадо аша, хьийзадана. Ой, ахь аьлла бохуш, тхо префекто цӀена дойуш ду, префекто директоршка, дӀо директорш тхоьга хьао. Ой, ца хаьа тхуна-м, тхо адамах тардала гӀертарх, аша тардала ма ца дуьту. Ой, хаац, тхуна хоттам еш хила хӀара кризис. Шу хьаькамашна-м ца хӀутту хӀара, цкъа а хӀуттуш яц хӀара. Тхо масал делчий бала бац хьуна. Хьайн гӀуллакхаш кхочуш хилчхьана, хьайн стройкаш хилчхьана, хьайн артисташна квартираш лур ю ахь, машинаш лур ю ахь, 100 тысячнаш, 50 тысячнаш ахчанаш ло ахь царна, царна а ло ахь, спортсменашна а ло ахь. А простой нахана хӀунда ца ло ахь и дӀайса, царна тӀера и задолженность погасить де, за пределы республики вахана, уьш охьадохкучул, нахана сагӀина а доькъу ахь и за пределы бахана. Показухаш хӀунда лелайо ахь, Рамзан? И показухаш хьайн районехь, хьайн республикехь лелае, тхо санна пара мискачу нахана дилла и ахча, хьайн иццал шорта и дала. И ахча-м тхан ахча дай ахь лелош дерг, тхан сецош зарплаташ дай ахь лелош дерш. ХӀокхо боху, показуха лелийна. ХӀо районехь шина шаран чохь, 13-й, 14-й год, 15-й доцург, хӀо районехь 116 квартира елла, до лаьтташ йолчу показухана елла бохуш йолу. Елла доьналла а кхаьчна цуьнгахь, ийман а кхаьчна цуьнгахь, 116 квартира елла цо районехь. Елла хаьа хӀокху юьртарчу нахана, кхаьчна болчу нахана. ХӀо юьртахь доккха шиъ маьждиг дина. ХӀо юьртахь частный тохка 14-го годехь кхоъ нахана кхоъ цӀа дина. районехь ялх детский садик йина, шиъ школа йина, базар йина, некъаш дехкина, 23 километр газопровод йига, ток йоцчохь ток ялийна, иза лаьтташ йолчу хӀо зудчунна, хӀо зудчунна, показуха лелош ву бохуш, къамел деш йолчу хӀо зудчунна шена цхьа километр сов газ йига. Вай жимма мел делча бен хӀума долуш дац. Со кху нахана хьалха юьхьӀаьржа ву. Сол воккха стаг хӀокху районехь хӀума мотташ вац, цхьаъ-шиъ велахь кхин. Вайна цкъа а ца еана юьхьӀаьржа ву, вайна тӀе кхайийта йиш яц шуна. Ас баккъала а боху шуьга. ХӀокху тӀехь чекхдаккха деза. Ас цу чу къинхетам бен ца боху шуна. Бохур дац сайн нус елахь, сайн йоӀ елахь бохур дац ас цунах. Зудчуьнгахь хьекъал, стеган хьекъал ах бен хилла а дац. Вай церан Ӏуй дина а дара. Вай цунах жоп доьхур дара. Тахана вай царах жоп дала дезаш ду, дуьненахь а ду, эхартахь а ду. Цундела ледарло ма ялийта. Йоккха хила долу яла вайгара баккъала а. Оцу Рамзане тахана шен даг тӀехь вас юьйцуш, ас баккъала а цуьнга дехар до аса, Ислам, къинтӀера валар доьху ас. ЧӀогӀа юьхьӀаьржа ду шуна хьалха. И зудчо и хӀума аьлла, Рамзане сий-пусар цӀе довр дац, ма дайна а дац, хӀунда аьлча хӀара дерриг дуьнен тӀехь, хӀокху дерриг дуьнен тӀехь. И сан паччахь тха валар бохуш, массо а нах кхардахь, иштта хьалхо шу вай Дала мукъалахь. Дела вай билггал къинхетам бу и Рамзан вайн валар. И Дала сий-пусар цуьнан даим дой цӀа и довр дац хьуна. Рамзане, цуьнан де Ахьмад-Хьаьжи берд хьаца хаса схьа а меттиг яц, дерриг яц, хьанна меттиг яц. ХӀокху дуьнен тӀехь яц. Оцу зудчуьнга и Далла аьлла, хӀо чӀогӀа хӀо нехан сан чӀогӀа. Да, ша дерш юьхьӀаьржа хӀиттина ду-кх. Хаза нехан сан чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀиттина ду. И ша милла ала хӀума дац тхан, кхузахь долу Ӏедална ала хӀума дац тхан. Тахана лаьцна оха бохуш дай кху догӀанаш, Дела а вайна тхан дехар ду шуьга, хӀун къинтӀера довла. И запись вайн ара хезчахь, цхьа ирча сурт дара, телефон чу дӀасакхуьйсуш, хӀан, йий хьуна, хӀаллакйий хьуна, къахьде хилий хьуна бохуш. Меллаша телевизор чохь могуш-маьрша и зуда хьагайча, я АллахӀ Дела, шайн болуш болу къинхетам юха а гучубаьккхи кхо аьлла, хах аьлла даган паргӀато хили. Тахана хьала а яьлла, вайна хьалха цхьаъ а сап-сов тӀехь гинтта гуш хӀума а долуш дӀахӀоттийчахь, везан Дела, воккха, ма боккха бу и къинхетам, везан Дела. Шен къинхетам хиларехь, везан Дела, хьо везарехь, хьайн воккхарехь кхин а сов ваккхахь аьлла, бусалба нехан даг чу ойла кхоллалийта шен йолуш йолу комаьршо гайти цо, шен къинхетам гайти цо. Корта хьийзина цхьа дог дечча йина-кх ас и запись. Шуна хезаш ду яха мел? ХӀан, дика ду тӀаккха. И дӀадовла ду вай. Корта хьийзинчохь йина-кх и запись, дай? А тӀаьххье хӀара запись хӀунда дина ахь? И запись, хӀара запись дӀасакхоссийша, дӀакхачийша и цу Рамзанега. Цунна хууш дуй те хӀара шадерг, хаахь а, ца хаахь а, хууш делахь, хӀара наха хьоьгуш дерг хӀун ду, наха хӀун боху шена хаийтийша, дӀакхачадайша иза цунна, мела бу шуна. Вай нохчий ма ду, вай нохчийн доьзалшкахь ма ду. Хьо нус ма ю, мардех даг ца йолуш, марвежарех даг ца йолуш, хьо нехан цӀен тӀехь лий, церан хӀураш белахь, куьй белахь, охьадаий, тахана хьажа оцу хьайн марде, къа ца хета хьуна цунах? Эхь ду ахь баьхнарг. Тхан цӀарах, районан цӀарах кхин къамел ма делахь. И айса ца аьллехь а, и тахана айса аьлча санна чӀогӀа холчохь ю со. Соьлжа-ГӀалахь и сан директор ю. Сан ша йолу коллектив ю иштта. Церан цӀарах а, хӀокху районера бахархойн цӀарах а, оха даггара Рамзане тӀе къинтӀера довлар доьху. Вуно хаза, и нана даккхий дина цӀенош ду Ӏайшатин цуьнан мардас. Бой дӀа оьллий, бай чу ца ялийтина цуьнан мардас и цу чу. Ма чохь уггар хазнаш, мебелш ю Ӏайшатин. Вайна хӀун ца тоьар те, Ӏайшат? Вайна хӀун оьшура те? Вай дукха дуьзна те? Вай хьерадевлла те? 90-й шерашкахь вайн тӀом сен белара те? Дера оьгӀазло яра те вайн йинарг? Вай ма чӀогӀа карзахдевлла. Свет, газ, ахча дӀало аьлча, и харц ду. Вайгах цхьа диъ ца даккхало, цхьа сахьт ца даккхало, свет йоцуш, газ йоцуш. Со йоцуш цхьа мероприятие яц кху. Хьо суна цкъа а гина субботникехь яц. Суна цӀеллиг цкъа хьо цхьа праздникехь гина яц, шествиехь гина яц. И догӀу массо а дуьне ара а даьлла. Вай массара а, вай пайхамар Деле салават-саламаш хуьлда цунна. Вай и воьхучу хенахь, вай дуьйцучу хенахь, карикатураш дуьхьал долуш суна хьо гина яц. Хьо зуда, хьо мичара ела яла мукъана. Ма чӀогӀа хьо сел суна кариъна, хьо ела чӀогӀа бӀаьрзделлера со. И Дела реза хила цу паччахьна, тхо-м ду цунна реза. Ша реза воцург хӀора районера аравала веза. Доккха зулам ду-кх и зудчо тхуна динарг. Ни от руководителя, ни от коллектива тхойх дагаяьлли, тхойга хаьттина дина хӀума а дац цо иза. И по своей глупости цуьнгара даьлла хӀума ду иза. Тхо чӀогӀа-чӀогӀа Рамзан Ахматовичига тхайн къинтӀера валар доьху оха. Хьекъал долуш хиллехь дона, цо шена хезий, телефон чухула кино дина бохуш дуьйцур дацара. Цуьнан тӀе хьаькам ву, цуьнан директор ву. Цуьнга хаьттинехь, цу директоро цуьнга жоп лур дара. Шен хьекъал ца кхочуш хилча, стаг хоттуш хуьлу, ца хаьттича, таханлера долу санна долуш долу де хуьлу стагана тӀе а. И цо дуьйцуш цхьа а хӀумаш тхуна гина хӀумаш, я зарплата ецадо аьлла, я кхин аьлла, тхуна гина хӀума дац кхин. Ислам Кадыров в своей речи перед собравшимися ещё раз подчеркнул: здравомыслящие люди видят и знают, что делается главой Чечни во всех населённых пунктах. И делать вид, что не замечает позитивные изменения, может лишь только тот, кому оплатили подобную позицию. Тахана шу вистхилча, суна бакъдерг аьлча, дагана синтем хили, суна цунах бакъдерг аьлча, боккха кхаъ хили. ТӀаккха кхаъ хӀунда хилла аьлча, вистхуьлуш хьалагӀеттинарг доггах вистхуьлуш, и доггах вистхуьлучун боьлхуш, оцу чохь долу сан сурт гича, суна бакъдерг аьлча, юьхькӀам хили хьуна, синтем хили. Районна юьхь Ӏаьржа хӀотто араяьллера хӀара. ХӀара зудабахьанехь я район юьхь Ӏаьржа хӀуттур яц, я хӀо зудчо йийцинчу хабарца вай паччахьан сий дойр дац, цунна лерам, ларам бойр бац. ХӀунда аьлча хьуна цо деш дерг деш вайн цкъа а цхьа гина вац. Зачем и с какой целью она распространила эту аудиозапись, женщина и сама не понимает. Признаётся, за 7 лет, что она работает в Гвардейском социально-реабилитационном центре, никто зарплату не удерживал и денег ни за что не требовали. Соьгара и гӀалатло яьлча, вай паччахьо тӀекхайкхина, паччахьна тӀеяхча, чӀогӀа хаза вистхилар, дойне а вацара. Хьайн дерг хӀинца хьадийцахь, суна атта а хир дара ахь дерг дийцча аьлла, хаза къамел дира вай паччахьо. На равных охьа а хиъна, хаза паргӀат къамел дира цо соьга. Цкъа а хӀокху ворхӀ шарчохь соьгара сацийна ахча а дац, даьхна ахча а дац, я сан цӀийндегара даьхна а дац. Я тхоьгара даьлла цхьа а гӀалатло яц. Айса и муха аьлла-м ца хаьа суна, и соьгара муха даьлла а ца хаьа суна, айса муха аьлла а ца хаьа. Со уггар хьалха сайн цӀийнден хьалха, Далла хьалха, сайн цӀийнден хьалха, сайн нахана хьалха, хӀокху вай паччахьна хьалха, махкана хьалха юьхьӀаьржа ву-кх, сайна къинтӀера довлар доьху шуьга. Супруг Айшат тоже работает в дорожной отрасли. Также заявляет, что ни разу в семье подобных разговоров даже не было. И считает своим упущением, что жена поставила в неловкое положение весь муниципалитет. Тахана ара хӀокху зудчо динарг сан районна а, хӀокху махкана а доккха зулам ду, уггар хьалха суна а, сайн яьлла ледарло. Са бехк бу цо и аларна а, и чохь дӀай-схьа яржарна а. Паччахьо деш дерг гуш ма ду, цо хьадеш долу маьждигаш, тодеш долу некъаш, еш йолу ца могуш болу нахана санатореш, чубаха меттиг йоцучарна квартираш луш, цӀенош деш волуш ма вуй. ХӀокхунна хӀун шайтӀа доьссина ца хаьа суна. И догӀу дехьа-сехьа болу, кхечу паччахьалкхехь болчара иштта иза хӀуманаш ла а догӀий, хьа а лоцийта, хӀара Нохчийчоь бехйо, халкъйо, уггар хьалха вай паччахь, цунна юьхьа со юьхьӀаьржа ву-кх. Анализируя случившееся, директор социального центра недоумевает: никакой речи о 3000 предварительной оплаты не было. Единственное, на совещании сотрудников попросили погасить задолженность за коммунальные услуги. Если бы эта запись имела под собой какую-то почву, то 138 сотрудников об этом тоже, наверное, знали бы. Почему-то 138 сотрудников не знают, никаких претензий не предъявляют, никаких возмущений не предъявляют, а вдруг вот это и вот эта запись. Айшат Инаева в своём так называемом обращении к главе Чечни вопрошает, мол, почему вам нет дела до простых людей? А то, что по её личной просьбе Рамзан Кадыров провёл к её дому газопровод длиной более 1 километра, видимо, женщина уже подзабыла. Паччахьо оцу зудчунна, и зулам даьзна зудчунна 1 километр сов шен киснара газ йигнарг. Не с бюджета. Оццул неблагодарный. Цуьнан лулахь паччахьо догӀу йоккха детский садик йина. Цуьнан юьртахь, цунна тӀебоьдучохь 3 километр сов асфальт биллитинарг паччахьо. Бюджете доцуш, шен киснара, именно юьртана боху ас догӀу. Оццул догӀу и бертигаш шега цо хьаделлаш шехьа, всё равно шен боьхалла юй, шен дог Ӏаьржалла. Тхо диннара Надтеречный кӀоштан дахархо, зудчо динчу долчу хӀуманна со а цхьаьна тхо юьхьӀаьржа а ду. Богословы заявляют, даже обсуждать и рассказывать вещи, в правдивости которых вы не уверены, считается большим грехом, не говоря уже о распространении явно лживой информации. Харц дош хила дош долу къамел нахана юкъахь даржош вайна ма-хаара дуккха интернет чохь, WhatsApp чохь, иштта дуй хьуна, и хабарш дерш гуш ду вайна. АллахӀ Далла гергахь тӀех чӀогӀа къа долуш хӀума ду иза, хӀунда аьлча, шена ца хууш хила дош долчу хӀуманца нахана юкъахь цо тӀаккха шена хетарехь, моттарехь, шена мел хеза хила дош долу хабар нахана юкъахь даржадарехь, доккха къа ду иза. Стагана тӀехь доцург кхуллуш верг, иза ялсамани чу гӀур вац аьлла вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай дайша ма-аллара, аьллачу дашан лай ву, ца аьллачун эла ву аьлла-кх вай дай кицехь далийна ду-кх иза. И ахь аьлла хила дош долу и дош а, и цхьа дош а, цунна лай хила карор ву хьо, и нахана юкъахь и харц дош делахь, тӀаккха ямарт дош и делахь, доцург и делахь. Случай с Айшат Инаевой ещё раз показал, что подобные необоснованные разговоры, распространяющиеся в социальных сетях, никоим образом не отражаются на репутации властей. Люди, следящие за ситуацией в республике, знают, какая помощь и кому оказывается регулярно. Наговаривая на руководство, такие люди позорят себя и свои семьи, подвергают их всеобщему осуждению. Именно этого добилась и Айшат Инаева. Эсмина Гацаева, Джамлайл Хаджалиев, при поддержке пресс-службы главы республики. Новости 7.